Ai bambe ente yangye yagyenda imarahane. Ai bambe ente yangye yagyenda reeba ente yangye bambe ente yangye yagyenda ya ya reeba ngiyo yatwekyerera. Mbwenu hoona nk'abo abakubaire nibatema emiti tibo bakubaire nibanyamba bakaihamu ente egi? Nibo bakuntaho mbwenu hoona oku nindagayo ka ntarikubaasa kuza omu maizi omu mushenyi. Ai bambe ai bambe ente yangye yagyenda ente yangye ya mbwenu hoona beitu oreetsire amaizi aga we n'oha? Oreetsire amaizi aga ahi garikuruga oku nambwenu niinyija kuteera abainazi b'oku abarikwohereza amaizi aga gakaija kunuya. Amaizi gatwaire gari oku. Kwonka hati reeba oku barekuriire amaizi goona gakaruga oku gakaija gakahika aha gakantwarira ente. Tigenda kuhwayo, tigenda kuhwayo. Omuntu obundi nangwa ku gaakuhwayo omuntu akaareeba oku yaagakurata omu bigyere areeba ahu areeba ente egyo ei. Reka mbateerere esimu, reka mbateerere hoona shi eki n'enki Ruhanga. Aro. Mukomerere amaizi gaanyu, mukomerere amaizi gaanyu gantwarire ente. Amaizi gaanyu mukomerere amaizi gaanyu gantwarire ente. Amaizi mugarekwire gaija kunuya ente yangye yaagabwa eri aheeru eri obunyaatsi bwayo, amaizi gaagitwara. Mbwenu hati obu oza kungambira oti niimanya ente erikahwayo ryari? Mukomerere amaizi gaanyu gantwarire ente nyowe ninteera omuntu. Omukuru, omukuru, Nyine abagyenyi omuka maazaara yantaahira naija nkaize ngambire naniine ompe amate. Mbwenu amate ente yangye yaheza kugwa omu maizi omuka yagitwara oriyo noshaba amate? Noshaba amate ngu rebaho kare ogiheyo oiheyo amate. Rugayo, rugayo kandi rugayo, rugayo oiheyo amate, rugayo kandi kare niiwe orikwenda, rugayo kandi niiwe orikwenda amate, rugayo oiheyo amate, rugayo, rugayo oiheyo amate orikatu, niiwe orikwenda amate, rugayo, rugayo.